Ketemu lagi dengan Pak Budi Gemoy dari Tradefit. Saat ini saya sedang lagi ada pengiriman alat buat ke daerah Muara Enim dan ke Sorong. Ya, jadi buat teman-teman yang mau buka gym atau mau beli alat, nggak usah ragu-ragu. Datang langsung ke Tradefit. Nanti bisa langsung ketemu dengan saya atau tim dari Tradefit. Oke? Pasti puas. Happy Kiowo! Tradefit, distributor of commercial gym equipment.